Un incidente di un luna pasa te ainda tin polisnan man na cabes pasobra nan no por caba di soluciona e caso serio aki. Polis a informa cu dia 26 di october a tuma lugar un caso serio di intento di asesinato na Santa Cruz, pa cual e victima por poco a perde su bida. Polis a bay na e sitio awe na e cruzada di Cobalodo y Casa Riba pa pidi atencion di e bario, di testigonan of cualkier otro persona cu por a mira algo of por sa algo mas di e caso. Ta importante pa pueblo yuda cu tip, paso pa con chikito e por ta, esaki por yuda soluciona e caso. Riba dia 26 di october 2013, un automobilista a bin topa un hende homber benta cant'i caminda cu ta core di Cruzada Casa Riba pa Cobalodo, drumi den un plas di sanger. Na yegada di polis y ambulance, a resulta cu e victima, e homber CR, tabata tin hincanan grave na su garganta y cu ainda tabata sangrando profusamente. Door di un operacion medico, bida di e victima a wordo scapa. E victima a duna keho despues di intento di asesinato y of intento di asesinato premedita y of maltrato cu arma. Polis a haci un investigacion na e sospechosonan di e crimen aki. Actualmente e investigacion aki a pega. PCMS polis ta buscando cooperacion di comunidad. For di e investigacion ta resulta cu e victima a wordo haya riba un distancia di mas o menos 900 meter for di su cas. Polis lo kier papia cu hendenan cu riba e anochi di dia 26 di october por tabata testigo di un discusion entre e victima y cualkier otro persona. Tambe polis kier sa si tin hendenan cu por a core of cana riba dia 26 di october, un diasabra, entre 9 or di anochi y 19 or di anochi, riba e caminda di e Cruzada Casa Riba pa Cobalodo. Y cu por a mira e victima riba e caminda ey y eventualmente cu kende. Polis ta pidi tur cu por yuda suministra mas informacion pa yama Warda di Polis di Santa Cruz y papia cu recherche di e districto ey. Tur informacion pa tiki cu e por ta por yuda polis pa yega na sospechosonan cu por poco a mata un ciudadano un luna pasa.